Khua Ia Drih. Ñu ta mă ƀiă hơi ñu. Ia wơ̆t anŭn. Anŭn kar anŭn. Xin chào anh em YouTube. Hôm nay đã trở lại ủng hộ mình nha. Đây là mực ngọt này nè. Em mực hả? Mực máu. Mực ngọt, mực máu. Anh Cương Siêu, nói mấy câu đi. Xin chào mọi người nhé, hôm nay mình uống nước ngọt nhé mọi người. Đấy chưa? Anh như vậy. Chào. Chào buổi tối, chào buổi tối. Đại ca, các ta đâu có. Hello, xin chào. Có trái cành cá chi. Sang nhà lôi. Parap le, pai rơkôp. Thầy chú cười. Cái này. Xe hả? Tăng như tôm cái hoại. Là họ tăng nhỉ? Này có, đa có, này bao nhiêu rồi? Này có. Chào mọi người nhé, hôm nay là ba anh này ăn cơm một gùi này hết luôn. Còn lại một cái ru thôi. Này, có đa, có, này, có. Có đa, có. Cầm hộp đi, cầm hộp đi, cầm hộp đi. Cầm hộp luôn. Mà đi. Đây, đây nha mọi người. Đây là món ăn rất, rất là đặc biệt luôn. Đó. Thấy không? Đó. Wow. Đó. Thịt ngon chưa? Đây là cơm Thái. Còn đây là canh Nhật Bản. Rồi, cho hả? Ta lĕ mŭk ya, ta lĕ mŭk ya, ta lĕ mŭk ya. Có ăn được chưa? Sao, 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 sao? Rồi, ớt nè, ăn ớt, nó ớt quá này. Ớt quá đây. Càng ớt, càng ăn nữa. Kơkuh bơni kơ abih bang, yă arăng ƀôn, ta dŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, abih bang, yang thư, oke. Anai tăng lăm kơyâo anai. Nasi kông. Anai yơh pơkăng, kăng kơyâo, ơ, biang tơ, gra ană mơ̆n čai đeh, bri ñu dŏ bĕ. Ƀuh mă lĕ ta.